Ni lat i̱ yɛ so. Go̱o̱r tëëkɛ mi ba ben kam ni jɛ gat kɔn ti te Gambɛlɛ. Canɛ share ni di jɛn tiɔk ti bɛn te. Jɔw mɛ wek kä wut cual Riaŋ kɛ Duar kɛnɛ Junub kiɛ zero andi kɛ bɛlɛ kɛɛliw. So mɛn go̱o̱r lar yɛ wä nɛnɛ yɛn ni te cia rɔ ni jek la wä nɛnɛ kɛ biɛn gaat nuɔri ti kä nu lɛn nɛnɛ kɛn ti tɛr ko̱r kä zero andi kɛ bɛlɛ kɛ ŋa̱t kɛ wä mi ni ŋa̱t. Jɔcɛ kɔn nɛnɛ käp yɛn kɛ. No̱ŋ yɛn kɛ ji̱ federal gɔny yɛn kɛ. Yɛn a ŋut te wi̱i̱dun ɔ. Ci ji̱ Riaŋ kɛ Duar yɛn a Junub. Kɛ kɛn yɛn ji̱ zero andi kɛ bɛlɛ diaal. Mɛn ram kɛl mi ca ciöt kam cɛn go̱o̱r bɛ ciöt la ba ca jɛ kɛ jɔw bɛ jɔw lɔ bɛ jɔk kɛ yɛ. Car yɛn a di nɛn bia gatkun bia kɛ gɔny. Ca yɛn car yɛn di nhɔk yɛn yɛn kɛ gatkun biakä naŋ kɛ ɣän bakɛ juak nyuɔth di federal ni ti kɛn ti nɛmɛ nɛmɛ kɛ lɛl nɛmɛ nɛnɔ. Ber ɛ cɛr dun kɛ duɔ̱ɔ̱p meth. Dhor ɛ pay waŋ kɛ ber ber sɛp cikɛ dhor. Nɛ di pay kɛn nɛ kɛ ber ber sɛp cikɛ na. Duel di pay kɛn cuath cikɛ na cikɛ duel. Kuak di pay kɛn naŋ cikɛ kuak nuɔri. Aŋa cikɛ ni nyuɔthɔ. A gat yɛn mi nyuɔth kɛn a te yɛn kɛn a nɛnɛ cɛ wä kɛ ber ber sɛp te ko̱r mi tɛr. Yɛn nuɔri kɛ yɛn a tɛr la yɛn nhɔk nɔ bia run nyuɔth yɛn kɛ rɔɔdun a ŋut te lɔcdun a. A ŋut te rɛy cɛr dun a nhɔk yɛn a nyuɔth yɛn na. Kuak diaal ci kɛn naŋ ber ber sɛp ci kɛn luɔc jɔŋ nɛy. So mɛn go̱o̱rä kɔ lar yɛn ŋuɛ̈ni kɛ kɛn yɛn yaŋ kɛ tɔ kɛ yɛn kap kɛ tɔ. Mi jɔɔcɛ kɔ nɛni tëëkɛ nuɔ̱ɔ̱r mi nyoth yɛ jɛn ɔ ram mɔn rɔŋ kɔ dee li̱w. Kɔ pärɛ kɛ kɔn tɛɛr wä thilɛ kɛ dɛk. Jɛn ɔ guɛcɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ cua yɛ guic yɛn kɛ kɛn wän kɔn ni tɔn cikɛ tɔ̱diɛn jek la wä nɛnɛ. Gɔny kɛn yɛ. Ba bia wä kɛ thiec jɛn. Bi ram ti thiec jɛn kɛ pek mi bär. Kɛ ram wa yɛn nɛnɛ ram ɔ cɛ wä kɛ ber ber sɛ ba ŋäth nɛnɛ ram ɔ cɛ bi lɔŋ. Bi thiec jɛn bɛ dit. Ka ri ŋu la riɛk kɛ gat nuɔri ŋu ci yɛ jek ɔ. Aŋu ci jek ɔ, aŋu la riɛk ɔ. So go̱o̱r jɛ nɛnɛ ga. Yɛn ni dhɔl diaal kiɛ ŋuɛn diaal tek rɛy Gambɛl. Ti tek nu lɛn ko kɛn yɛn ba yɛn dɔ. Wanɛ jɛ ɣöö nɛnɛ bia rɔɔdun luäŋ mi gaŋ jɛ rɔɔdun la yɛn. Ram mi bikɛ la bekɛ decni ti no̱ŋ decni. Thil mi di lɛl gɔaa ti decni thi̱n. Dee riɛk dee jɛ jek dɔ̱ŋ dee kɛn ji̱ yɛn dee ji̱ duec dee ji̱ moc kɛ mɛ ca yɛl. Ban mi cɛ jɔɔc ti rɛy ram ci do̱raar cua jɛ päl. Ko ram mɔ guɔ̱n tɛɛrun. La kɔn ji̱ tɛɛran a päl ji̱dan. Ɛ kɛ la nɛ kɔn dɔ. Kɛn i̱ diaal i̱ gak kɔn cieŋ ti thi̱n kä rɛy Gambɛl kɛ lo̱k kɛn kua̱r diaal tɔ̱ thil ram nyuɔth gatdiɛn. Ni diaal yɛn kɛ ti ca nyuɔth ni kɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ. Nyuɔth kɛn ɛ kupɛ federal kɛ mɛrɛ jɛn ca jek kɛ la kɛn. Thilɛ bar mi nyuɔth rɔɔdɛ, thilɛ bar mi la rɔɔdɛ, bar jɛ nɛ cɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ cɛ lɛl nɛ. Bar jɛ nɛ cɛ kuak nuɔ̱ɔ̱rɛ cɛ kɛ naŋ. Bar mɛ dämaarɛ mɛ cɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ cɛ näk. Thilɛ jɛ kɛ bɛr nɔmɔ. Ɛŋu ti lɔcdun ɛ nhɔk yɛn ɛn kɔk yɛn gaarkun. Car mi ŋun ŋun ti te ni car mi ben ni car mi. Kuak ti ci kɛn kɛ naŋ kä ber ber sɛ kɛn kuak nuɔri kɛn naŋ duel nuɔri kɛn cuɔth kɛn diaal. Bi kɛn kɛ pik. Ci kɛn kɛ kulɛ pik nɛy. Wa, ka nuɔri ka, yɛn ɛ tɛr ka rɛ, ŋut ti lɔcdun ɔ. So yɛn i̱ ziran ni kɛ bɛlɛ. Mi wec kum ko̱o̱n ɛn ɛ tin kɛ yɛn tam cin ɔmɔni. You know, te yɛn pinydä. Whatever yɛn kum wal ci yɛn kumɛ, yuɔth Gambɛl kɛn diaal kɛ yuɔth nuɔri, bikɛ diɛl kɛ yɛ. I promise you. Because bi nɛ ŋa̱c ɔ yɛn diaal, kɛ yɛn ji̱ tɛɛra. So ŋu ciɛ piar rot päl piny kɔ te yɛn thi̱n ɔ, ŋu naŋ yɛ thi̱n ɔ. Ŋu naŋ yɛ thi̱n ɔ. Nɛ dee pay kɛn ɛ näk ɛ ber ber sɔp kanɛ. Cakɛ luɔc rɔ, cakɛ wät. Ci kɛn kɛ wä nɛy. Kuak te ci kɛn naŋ Berberi Reserve ci kɛn kɛ col nɛ. Ŋut di̱t ni jɛn, ŋut ni di̱t ni duŋ ji̱, ɔ min ŋakä duŋ ji̱ Berberi Reserve. Ŋa lɛr yɛn ɔ cikɛ na. A jɛ la dhɔl kɛ yɛ kɛ jɛ, jɛ la yɛ guic jɛ kui̱ yɛn cuɔ̱ŋdun kɛ jɛ. Ram mi jɔc kɛ ɣöö nɛ näk kɛ yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ ŋäc jɛ nɛ näk kɛ yɛ nak nyinkun kä ku naŋ kuakun kɛn diaal. Kä ba ben go̱r kuak di cia naŋ ala yɛn kä bia nhɔk. Kä bi gatkun kɛn bi nyuɔth ala yɛn ɔ. A lar kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ. Ɛn ɛ ti ci ŋuak naŋ. Ikɛ gaat Nuääri ka guam ɛnɛ. Ɛ bia dee ni bia kɛ naŋ ni cieŋ. Ba gaat Nuääri wä duec. Bia kɛ ja yɛn kɛ. Car mi teti car tɔr mɔ. So yɛn gaat Nuääri diaal tekɛ nu lɛn kɛn diaal. Nɛy ti guɛcɛ kɛ gua̱a̱ cua yɛ kɛ päl. Cikɛ nɛ kɔn whatever cua yɛ kɛ päl. De nɛ mɛ thilɛ kɛl ti thi̱n ji̱n Nuɔr wala ji̱n ŋuɔ̱n kɛ päl lɛk ti kɛ balɛ thil mi go̱o̱r kɛ lat kɔn ɣä ji̱. Ko kɛn nɛy ti tɔ̱ ni kɛn kɔn nɛy bikɛ kɛn damage kɔn diaal kɛn nɛy ti bi kɔn nɛk ɛlɔ̱ŋ. Guamɛni we fight for yours la ŋuɛn diaal ti. Ɣöö bi kɛn mal bi kɛn jek rɛy Gambɛl. That's it. Bi manikiɛn bikɛ jal kɛ mal, bi mänkiɛn jal kɛ mal, bi gatkiɛn duel gɔr mi gɔaa jek. Bikɛ cieŋ thil dual rɛy wecdiɛn. A jɛn fight ni kɛ jɛ. Yɛn guam mi cɛ dual, bia gat kul ben, bia kul na kul ben jak yɛn kɛ kac. Bɛ rasa ci bat rɛ ka ci thunɛ kɛ. So bi ni rom kɛ yɛ. Te. What the stupid people.